pa Mibawa TV akuti pali program Monday mukaonere akuti ndikuwapangira so publicize because nobody gives a shit about Mibawa TV in Malawi. And ho sauka anthu amene akuvutika libene ntchito TV station imene. Koma TV station imene iye ndi program imene mutu wake ndonena kuti kodi lizotheka kumanga nzika ya dziko lino yomwe ili kunja yomwe ikufalisa ati mauthenga aboza kumanyoza kumankhula zolaula. So mfano zoti TV station mavuto mena lili kumalawi. Kuli njala, kuli nthenda, skulu kulibe zabwinobwino zinaonongeka, zipatala, misewu. Mavuto sewa okutangate kumakambirana pa TV othandiza ziko. Koma iwo wali ndi nthawi yokhala pansi kumakambirana za JB. Ndiye muzigenza tiziko limene londrota. Palitsa mauthenga kapena kuti kugawana mauthenga ndi zinthu zite zomwe munthu angatsatire ndithu ngati tikugwisa ntchito lamya kani makompyuta komanso ngati tikugwisa ntchito masamba amchezo kuti kodi ndi tikuyenera kuti titsatire zinthu zotani. Milandu yake ndi yotani imwe munthu angapalamule komanso chigamulo cha khoti chimayenda bwanji munthu akapalamula mlandu umenewu. Ine dzina langa ndi Natasha Ndala, tikhale limodzi pamene tikhale tikucheza ndithu ndi Janet Nkomera Kamoto amene ndi Principal Legal Aid Advocate ku Malawi Legal Aid Bureau amene tili nawo mu studio muno amene akhala kuti tambaswera zambiri. Ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Chabwino timafuna mutifotokozere kuti tikamakamba za lamulo la Electronic Transaction and Cyber Security Act, lamulo limeneli limakamba zoti chani? Zikomo kwambiri. Ili ndi lamulo limene limafotokozera zakagwiritsidwe ntchito ka njira za makono zofalitsira mauthenga kuti kodi munthu kuyenera kutsatira ndondomeko zotani pamene mukufalitsa mauthenga kudzera kandi mu foni ka mukugwiritsa ntchito makompyuta kodi mupange bwanji kaya nangaso imafotokozanso kuti kodi pamene munthu sanatsatire zinthu ngati zimene zikuyeneka kutsatiridwa zija milandu imene ungapalamule pa malamulowa palamuloli ndi yotani, nanga kuti kodi zilango zimene ukuyeneka kulandira ndi zotani, nanga kuti kodi adziwa bwanji kuti wapalamuladi ndondomeko zotsatira kufufuza kuti wapalamuladi ndi uyu pa intaneti masamba amchezo aja makhoti pala anthu ambirimbiri ena makhala kugwiritsa ntchito mainotisi yawo. Malamulo lili kufotokoza kuti kodi afufuza bwanji kuti mpaka nadziwe kuti amene wapalamula palamulo ili ndi uyuyu. Zikomo kwambiri. Chabwino mwina munakambapo ndithu zonena kuti lamulo limene liso limakhuza kwambiri ku business. Mwina mungoti benthulirako pang'ono kuti kodi lamuloli limakambaso chani pa nkhani yokhuza ndi za business? Zikomo kwambiri. Lamuloli limazindikira komanso kuvomereza kuti munyengo imene tili anthu mukumatha kupanga malonda kudzera pa foni kwambirana kumene kutumizirana kuti okay timati offer kuti ase ndili ndi business taking orders kuti business ija itengedwa kuti yayamba pa nthawi yanji, nanga mwina wina ali kunja wina ali kuti koma mukufuna kuti musainirane ugwirizano wanu wa business uja kuti kodi signature yongoyika yapa internet kati ngatero yokuti sili mmene timasainira ndi peni bwinobwino papepala zikhala zovomerezeka, nanga kuti zivomerezeke ndondomeko yake ndi zotani, mafotokozera zinthu ngati zimenezo. Chabwino mwina mmene mwafotokozeramo ndimafuna ndidziwe kuti kodi lamulo limeneli limagwira ntchito kwa ndani? Zikomo kwambiri. Lamulo limeneli limagwira ntchito kwa Malawi wina aliyense muno Malawi kapena ndingoti munthu wina aliyense amene akugwiritsa ntchito zinthu zimene tikufotokozazi njira za makono zofalitsira mauthenga amene ali Malawi muno kapena amene ali Malawi olatakhazo kuti pa nthawiyo ali pena pake pokuti si Malawi muno Yes. Ndi milandu iti yomwe munthu amapalamula malingananso ndi lamulo limene? Zikomo kwambiri. Milanduyo ndi yambiri itengera number 1 ndi chimene wachita cholakwika
chimene lamuloli likutsutsana nacho kuti chisachitidwe. So ndiyambe ndikufotokoza kuti pamene munthu wina wake wadandaula kuti munthu wina mwina wandinyoza pa intaneti pamene timacheza masiku ano ndi zinthu zoti zikumachulukira pa Facebook angokutukwana mwina suna mupute ndikomwe kapena angokufikira kukuyalutsa zinthu zokuti zinali zinthu zoti zachitikira kuseli za chinsisi zako upeza wina wazibweretsa poyera. So pamene wina wakudandaulira ndiye usatiyerekeze koma munthu wadandaula malamulo ayika kuti pamene wadandaula pakuyenera cyber inspector amene amasankhidwa ndi bungwe limene la makra amayeneka kuti apange kafukufuku. So akamapanga kafukufuku ake uja ndi kuti apeza amakhala ndi access ku information ngati imene ku data yoti afufuze zinthu ngati zimezi kandi mu computer kandi mu phone kandi ma system zonse okhuzana ndi kagwiritsidwe ntchito ka internet. So akapezeka kuti munthu uja akutenga uthenga umene waupeza chifukwa cha ntchito yake mwachisanzo akufalitsa opanda chilolezo kuti atero umenewo ndi mulandu kwa munthu amene ujayo mwachisanzo. Komanso ngati munthu wina wake amene iyeyo sanapatsidwe mphamvu zoti akafufuze zinthu ngati zizi koma wapita wakapeza information imene tikufotokozayo ndiyerekeze ineyo basi timati kuhake ndihake mfoni yanu ndiyambe kuona anthu amene mmacheza nawo pa WhatsApp ndiye kuti ndapalamula pa mulandu umenewu ndi chilango chake ndiye kuti ukuyeneka kuti ulipire 2 million kwacha ngati akupeza olakwa akukhoti. Komanso ukakhale ku ndende kwa zaka 5. So paliso milandu ina mene tikufotokoza yokhuzana ndi za ana. Tikudziwa inu kuti ana tili munyengo kuti ana amayeneka kuti atetezedwe ndi malamulo koma tili munyengo yovuta imene yoti anthu upezeka zoti akungofalitsa zinthu tolaula tokhuzana ndi ana kapena mwina kuwaonetsa ana zinthu zolaula kumene kapena kugulitsa ena amatha kugulitsa zinthu zija kumene zolaula. So zikakhala zoti zinthu ziyazokhuzana ndi mwana olo kapena sizokhuzana ndi mwana koma ndizokhuza zinthu zolaula olo wina wake atumize chinthu cholaula chanzake wina wake basi nkungo chimwaza umene onso ndi mulandu ndi chilango chake ndi chachikulu kwambiri fando tukuyenera kuti ulipire 10 million kwacha pamwanapo. Yes, pamwana komanso pa munthu wankulupo. Nkhani ndiyo kuti uthenga umene ukufalitsa ndiwakukhuzana ndi zinthu zolaula kapena waponya tizinthuzi tolaula kapena iweyo walandira tizinthu tija ndithu tolaula tija ndikugawaso kwa munthu wina mwina pamenepo. I think pakhala pali ma issues iso kwambiri kumapezeka kuti anthu mwina munthu uyo wapanga lese mwina ndi pachibwezi anthu mwina mwayambana nkupeza kuti zinthu zija munthu wazipanga liki iweyo just sharing or maybe wazipeza iwonso amene ukungogawa kwanza kuti taona ni nawonso uli ndi mlandu. Yes, umene onso ndi mlandu aone kuti akaona kuti akani basi umene ndi mlandu chifukwa nkhani siyo kuti iweyo ukhale kuti wokondwera kuti waona maliseche a munthu wina wake. Eti maliseche mmene timanenera pali chifukwa chimene alesa amatuluka atavala kungoonetsa kuti zinthu zobisika zikhalebe zotani kodi zobisika. So munthu sungasangalale komanso malamulo sangasekerere kuti maliseche a munthu wina azingoyikidwa poyera opanda munthu uja kukumana nawo malamulo aja iyayi. So pofuna kuteteza chikhalidwe komanso pofuna kuteteza chinsisi cha munthu wina aliyense malamulo ngati amenewa anayikhazikitsidwa kuti anthu tisagwiritse ntchito mafoni athu kufuna kuyalutsa azinzathu kufuna kuyalutsa chibwezi athu panthawi imene munali pa chibwezi ipo mumasangalatsana kuti aseta ndigayire chakuti wakugayira munthu uja ndikenako muyalutse zinthu ngati zimene zija ndi mulandu. Mwina ena nkumapezeka kunena kuti sine amene nazitulusa zinthuzo napangidwa haki such things happen. Popeza ukapita ku court nkhani imene ndinafotokozera pamene pakuoneka kuti palakwika
sizoti mangofikira kuti takuona ndi zinthu zikena kufikira basi kukumanga kuti ukakhale kuzaka kundende zaka 10 upereke kapena 10 million or ukakhale kuzaka wamwini kundende zaka 15 kapena utere ayi pamakhala ndondomeko upita ku court and ku court aliyesa amapatsidwa mwayi okuti azitetezere yekha ndiye kuti upititsa umboni ukamana zoti sindinali ine tikuyeneka ubweretsa umboni okuti disunaliwe and court ija ikakhala zoti yakhutitsidwa kuti munthu udisiye palibe fo yota umange. Yes. Tibwere kumbali ya business munakambanso kuti lamulo limene limagwira konso ntchito ndithu kwa anzathu amene akuchita ma business osiyanasiyana ndikudziwa panopa za ma taking orders ndeza chulukanso kwambiri mwina ndi milandu iti yomwe imakhala kuti ikupalamulidwa pa nthawi yomwe lamulo limeneli likugwira ntchito makamaka kwa anzathu amene mwina akuchita ma business osiyanasiyana aliso ndi chidwi kuti adziwe kuti lamulo limeneli atha kuzakumana ndi mavuto awa ndi awa. Zikomo kwambiri pamene anthu akupanga malonda pameneka kukhala chilungamo. Sono ngati ine ndakuwuzani kuti ndikugulitsa sausage inu mwafuna kugula sausage koma malo mokupasani sausage mukuyembekeza kuti mukhala za nyama mmene muja mukapeza mulisalise ndati mwandichita chinyengo mona ndi ufulu wonse wopita kukadandaula kuti yayi ineyo ndimapanga malonda ndi uje pa foni tinagwirizana ndipo anandibwezera sausage koma sanandipatse sausage yayi anati ndi wa beef sausage sanati soya pieces sausage koma beef mapeto ake kwabwera zinthu zosiyana. So chisanzo chabwino kunkhani ya malonda ndi imeneyo kuti pakuyenera kukhala chilungamo chokuti akuchita malonda uja ndi ndani ena amatha kutenga dzina la anzawo kunamizira ngati ndi munthu wina wake identity kuyenera kukhala chilungamo kuti okay ineyo ngati Janet Nkomera Kamoto ndayika username yanu mwachisanzo nkumanena zokuti ngati mukufuna kupanga business nane yazovala pangani nane koma ukudziwa kuti si iweyo munthu uja ndiye kuti ukupala mulaso mulandu so chilungamo chikufunika kuti chizikhalapo pa business. Chabwino mwina mongonjezerapo so kuti sanapitirire ponkhani tinafotokoza za nkhani zosayinirana nthawi zina ma signature amene wawa a electronic wa munthu wina akhozopezeka wangu kaba ka signature kaja kupita ukasayina document imene munthu uja sakuidziwa so zinthu ngati zimene zijaso ndi milandu. Okay. Chabwino munakambapo kunena kuti bungwe la MACRA ndi lomwe limayang'aniranso kwambiri ndithu mauthenga amene akugawidwa taonapo recently ma issues amene akhala akuchitika masamba anchezo mwinanso apolisi nkumanena kuti timaona zonse zomwe mumapeza kuti you are posting on social media kumbali ya bungwe limeneli ndi ndani wina amene ali ndi mphamvu zoyang'anira zinthu zomwe zikugawidwa masamba anchezo? Tikatengera palamulo limeneli amene ali ndi mphamvu yoyang'anira zinthu ngati zimenezi ndi amene wawa amakra so mwina nkhani ikhale kuti iwo amagwira ntchito ndi ndani ndiye kuti amene angafotokoze bwino ono kuti ife poyang'anitsisa kuti zinthu zizikuyenda bwino tikugwira ndi awa ndi amakra koma lamulo limene tikukambirana mtsiku la lero likufotokoza kuti amene akuyang'anira zonse zokhuzana ndi mauthenga amenewa anjira za makono ndi amakra. Chabwino mwakambapo zonena kuti bungwe limeneli la amakra ndi lomwe limayang'anira kwambiri zomwe zikugawidwa masamba anchezo mwina panakhalapo ndithu ma situations zonena kuti wazindikirano kuti khangati ndapalakwa ndichonse zinthuzi ndi delete mwina ma cases ngati amene wawo amachitika komanso mwina zimayenda bwanji? Zikomo kwambiri tikawerenga lamulo limeneli likufotokoza kuti kudelete kumene mukunenako ndi mulandu zinthu zija ngati zimunachita kenaka basi ukufuna zoti ubise umboni wakuti apa panali mulandu kubisa umboni wa mulandu ndi mulandu ndi pamalamulo awaso ndi mulanduso ndiye kuti akakupeza olakwa ulipira 2 million ukakhalaso kundende kwa zaka 5. 2 million ndi zaka 5 osati ukalipira milandu yonse ya mu lamulo limene lili ndi ndalama ndi sentence osati kuti kenaka ndikalipira 2 million basi zinthu kuti zizikhala kukuwapeleka fine ukhulupiriro wapeza amene anapanga lamulo limeneli anzathu a parliament anaona kuti kukufunika kuti kuyika fine komanso kuyika kuti anthu akasewese kundende
chifukwa mwina anazindikira kuti mu nthawi imene tikukhalayi anthu akhoza kumati 2 miliyoni kwachani ndikapereka 2 miliyoni ndikhulupirira kuti ndi zimene anafuna kuzipewa zinthu ngati zimenezo kuti anthu adziwe zakukula kwa mulandu, azindikire kuti pamene tikucheza, pamene akuchita malonda, kugwiritsa ntchito njira za makono zimenezi azitsatira malamulo. Chabwino tathokoza kwambiri. Ngati mwangotsegula kumene kane mwanu, iyi ndi program ya Tisanthule Malamulo. Lero tikucheza ndi Janet Mkomera Kamoto amene ndi Principal Legal Aid Advocate. Kwambiri akutifotokozera za lamulo lija la Electronic Transaction and Cyber Security Act. Kwambiri nkhani zokhuzana ndi kugawana komanso kufalitsa mauthenga pogwiritsa ntchito intaneti, kuti kodi tikuyenera kuti tizipanga zotani. Anafotokoza mbiri kunena kuti mlandu umenewu ndithu ngati munthu waphwanya lamulo limeneli mutha kulipira chindapusa ndithu chochulukirapo, ena kulipira 2 miliyoni, ena so mwina mlandu ngati wakula kwambiri muthanso kulipira 10 miliyoni kapena kukakhala ku ndende kwa zaka 5. Tipumekayi tikachoka kumeneku tofuna timve kuti kodi mlandu umenewu kwenikweni pakuyenera kuti pachitike zotani malingananso ndi mmene zinthu zikuyendera m'dziko muno, kuti kodi anthu akuyenera adziwe zotani za lamulo limeneli. Tipayendereni mugawo linanso la program ineyi. Ngati mwangotsegula kumene, lero ndithu tikumva zambiri zokhuzana ndi lamulo la Electronic Transaction and Cyber Security Act. Tikucheza ndi Janet Mkomera Kamoto amene ndi Principal Legal Aid Advocate. Mwina ndi milandu iti yomwe munthu amapalamula palamulo limeneli? Zikomo kwambiri. Milandu inanso kuwonjezera pa imene ndafotokozapo kale ndi milandu ngati cyber harassment kapena munyozana ndi munthu wina ndi mnzake pamene mukucheza masamba amchezo, kapena kutukwana, kapena basi kufuna kuti mnzako uja umuchititse manyazi, zinthu ngati zimenezo, umenewo ndi mulandu. Ndipo pamene khoti yakupeza olakwa ndi kuti udzalipira chindapusa cha 2 miliyoni kwacha ndi kukakhala ku ndende kwa zaka 5. Mulandu winanso ndi umene akutchula kuti cyber stalking ndi mulandu ndithu. So ukama mutumizira mwina munthu wina wake ma message mopitirize, pala anthu ena ake mwina sukuwayankha simunacheze iyayi, koma kungokutumizira ma message kumakupangisa kuti iwe uzikhala ndi mantha kuti kapena mwina munthu uyu akupanga threaten kuti mwina akumenya maziwa zimene zija, kapena kuti mwina kapena amuchita chipongwe wina wake amene ali ndithana nawe iwe kuona ngati ndiwe ndani iwe. So zinthu ngati zimene zijazo zikamachitika, ola kuti khoti iwe sunacheze naye munthu uja, simuna sinthani ma message kapena mafoni kapena kalikonse, ola mwina mukucheza ma emails. So zinthu ngati zimene zijazo meyo jaso ndi mulandu. And kukupeza olakwa ndi 2 miliyoni kwacha komanso ukakhala ku ndende kwa zaka 5. So ndi chinthu chokuti anthu akuyenera ndithu kuzindikira kuti pamene tikugwiritsa ntchito mafoni athu, pamene tikugwiritsa ntchito ufulu okuti tikhoza kumayankhulana, utimati ufulu wotani wa expression, freedom of expression, ufulu ofotokoza zimene kukhosi kwako kukhumba, tizikhala tili mutu mwathu tikuganizira kuti kodi pamene ndikunjoya ndisapweteke munthu wina wake, ndisamuphinjeso munthu wina. So mulandu winanso umene munthu akhoza kupalamula ndi pamene zonsezi mwina zimene zakambidwa zikamwina kugawa mauthenga kapena wapanga access information ina yake imene ili yokuti information ija ikhoza kubweretsa chiopsezo kuchitetezo cha dziko. Yeti umenewo ndi mulandu waukulu kwambiri mu malamulomo. Ndi kukupeza olakwa ndiye kuti chilango chakenso ndi chachikulu. Monga mmene ndimafotokozera muja kuti ngati munthu wagawa information kapena wapeza uthenga okhuzana ndi chitetezo cha dziko, pamene umenewo ndi mulandu. Ndipo akakupeza olakwa, lamulo lili kufotokoza kuti akuyenera kuti akumange kwa zaka zosachepera 10 koma zisapitirire zaka 15. Ndiye kuti kukakhala ku ndende kuyambira zaka 10 chamma 14. Yes. So ndi chinthu chokuti ndithu Amalawi tikuyenera kuchitenga mwa serious. Mulandu inanso ndiwo kuti pamene ukufuna kuti umusowetse mtendere nzako kupanga kuyankhula zinthu zomusowetsa nzako mtendere. Anthu fe timeneka kuti tikhale ndi mtendere wathu komanso tikhale ndi privacy yathu. So chilichonse
choti chikupanga tako ma areas ngati amenewo ndi mulandu and kukupeza olakwa ndio limene anenera muja 2 million ndi zaka 5 ndende chabwino mwina pamene mukamba zonena kuti pali zinthu zina zomwe mungoperekako chitsanzo kuti lese ine mwina ndipeza kuti ndikuzitenga zinthu zijamwa kazo kuti munthu uyu ndimacheza naye or is a friend osazozoti ndikusowesa mtendere mwina chitsanzo chake chingakhale chani? Okay, ndipereka chitsanzo chodziwikiratu tiyerekeze mwina mukuimba foni eti pamene waimba foni yankho limakhala kuti munthu uja yankhe eti timayembekezera kuti akuyankha foni so mwina munthu uja wakuza kuti usadzandimbireso foni iwe kungomuyimbirabe munthu uja dada foni palandena ndithu kuti ukhoza kumbloka duku akayimbira namba ina umaona ngati sindikupezabe chimene ukuchita ukumusoyesa mtendere chifukwa kufalisa uthenga ndi zinthu zokuti foni yako munthu it's private ndi umapanga decide iweyo kuti ndiyankhulana ndi uyu ndiyankhulana ndi uyu ndiyankhulana ndi uyu uli ndi ufulu umene foniyo ndi ako wagula wekha ndalama zako so munthu uja ngati wamuuza zoti ine musandiyimbire mwachisanzo koma akungokuyimbirabe ndoti cholinga chake ndichofuna kuti akubowe akusowese mtendere nde ngati upanga zimenezozo ndi mulandu munthu uja ufuni kuti akhale ndi mtendere wake usandiyimbire pamene ponso ndiye kuti 2 million ndi zaka 5 sabwino ndi mafuna ndidziwe kunena kuti nthawi zina zimapezeka kuti zinthuzo zakuchitikira ise mwina zinachitika last year 2023 ka 2022 koma lamulo ilili ndithu lilipo koma wadziwa pano kuti munthu akakuyankhula kuti ndionenepa akakunena zakuti ola akakupangira leak information wadziwano kuti ndi mlandu nkotheka kupita ku court nkukatsegula mlandu zikomo kwambiri. Okay, so ngati munthu we sumadziwa kuti zimene munthu yakundinyoza kuti mwina kukunyoza akukutukwana koma nthawi imeneyo sumadziwa kuti ukhoza kupita ku court kapena sumadziwa kuti zimene akupanga munthu uja ndi mlandu koma lamulo ili nthawi imeneyo linali lili kale loti lapangidwa yes ukhoza kupita kukadandaula kuti nthawi ina yake munthu uyuyu anandipangira zakuti pali principle kuti lamulo sili mamini mlandu sumaola yes so ngati nali nthawi yokuti pa nthawi imene chinthucho chimachitidwa chinali mlandu koma mwina munthu wochitiridwawe sumadziwa kuti uwu ndi mulandu munthu yakundilakwira wazindikira tsopano ukhoza kupita yes ukhoza kukadandaula kuti uyu anandipangira zakuti ndithu chabwino tibwere ku nkhani ya maufulu tili ndi freedom of expression freedom of opinion freedom of speech zimayendera bwanji limodzi ndi lamulo limeneli pomwe pakadali pano tikumaonanso kwambiri makeses onena kuti anthu akumapezeka kuti ena akumangidwa kamba kunena kuti anali ndi mwayi onena kuti alembe komanso kuyankhula zinthu pa tsamba la mchezo zimayendera bwanji ndithu ndi zimenezi? Constitution yathu ya Malawi kapena lamulo lalikulu kwambiri m'Malawi muno limafotokoza kuti maufulu ena ndi okuti akhoza kuyikidwa malire koma kuti kodi malire amenewa ameneka kuyikidwa motani. Tikawerenga gawo 44 la Constitution imeneyi imafotokoza kuti ufulu wa munthu usayikidwe malire pokhapokha ngati malire amene aja ayikidwa mu lamulo lina loti lolembedwa lovomerezeka ngati mmene lili lamulo tukambirana lero komanso malire amenewa akhale kuti ndi ovomerezeka ndi dziko lapansi kapena kuti international law ikuyeneka kuti ikhale avomereza malamulo amayang'anidwa ndi dziko lonse lapansi akhale kuti avomerezadi kuti munthu ichi ndicholakwika ichi ndicholakwika ichi ndicholakwika ndi zinthu ngati zimene tikufotokozazi zophwanyirana ufulu wa anthu ena pamene iwe ukufuna kusangalira ufulu wawo ndi zinthu zokuti pa malamulo a dziko lonse lapansi amazivomereza ndithu kuti usamaphinja anthu ena pofuna kusangalira ndi ufulu wako. Komanso lamulo limafotokoza zokuti pamene tikuyika malire pa ufulu wina wake zikhale zinthu zokuti zi reasonable kapena kuti ndizoyenera so mende uneneramo kuti ndipoyenera ndithu kuti munthu umuuze kuti sangalala inde gwiritsa ntchito foni yako inde gwiritsa ntchito kompyuta yako inde
koma anthu ena asaope chifukwa chokuti iweyo ukuyankhula mmene ukuganizira kapena ukutumiza zimene ukuganiza kapena ukungo wastoka anthu eti kumango atsatira anthu kapena ayi anthu akukanika kukhala ndi chinsinsi chomakhala ndi information ndoti kumango haka makompyuta a anthu mafoni ena amapita mpaka na ukapeza access ya WhatsApp ya anzawo aziona kuti odaucheza ndi ndani so zinthu ngati zimenezo zinthu zoti ndizololedwa so malamulowa akuonetsetsa kuti akhazikitse alimbikitse anthu ayankhulane pa foni ayankhulane pa njira za makono zotumizirana uthenga koma aonetsetse wina asaphinjike chabwino tibwere kwa anthu amene ndi nzika za dziko lino komano akupezeka kuti akuphwanya lamulo limene takamba zonena kuti pali masamba amchezo ambiri masiku ano anthu amapeza kuti akupanga create masamba kandi page mwina lomabweresa ma opinions awo mwina munthu ali kunja koma kupeza zomwe akulemba pamenepo kapena kuti akuyankhula pamenepo zonyozetsa lamulo limene limagwira ntchito kwa anthu ngati amene kuti ali kunja komano akuphwanya lamulo la dziko lino koma ndi nzikaso za dziko lino zikomo kwambiri lamulo limene nafotokoza khani ndiyo kuti wina akadandaule kuti uje akundilakwira so pokafufuza kuti palakwidwa pa ndipotani nakamba za cyber inspector amene aja akupatsidwa mphamvu ndi lamulo limene lotakhoza kufufuza wina aliyense ngati zinthu zija zikukhuza za munthu nzika wa Malawi muno kapena munthu amene amakhala Malawi muno olande kuti olatakha kuti munthu ali kunja ina mathongo pita kunja kuja ku holiday eti koma munthu uja ndi nzika Malawi muno akoma akunyoza anthu amene ali ku Malawi kuno lamulo ligwira ntchito ma sentences chimozimozi mwina ndondomeko yake makhala pali malamulo amene amapanga govern zokhuzana ndi kuti kodi pamene munthu walakwira ali ku dziko lina koma afunika kuti akayankhe mulandu ku dziko kwina apange bwanji so ndondomeko ngati zimenezo ndi zimene zimatsatiridwa pa nthawi imeneyo komano awa cyber inspector wakhala kuti afufuza kale fatu ukamba za njira za makono ndoti sakuyenera kuti akaite kufika kumene kuja iya ndi nkhani ya ma systems eti yafufuza kama internet machani ndoti ali ndi njira zawo nawonso za makono zimene akuzidziwa zimene amagwiritsa ntchito kuti ayong'ane kuti kodi munthu uda analakwa anagwiritsa ntchito foni anahakadi foni yawo koma akamupeza kuti munthu uja walakadi akufunika ndipo azayankhe kuno mulandu ndondomeko zomuitanira kuti abwere kuno azayankhe mulandu zidzatsatiridwa pomalizira lamulo lina lililonse limayenera kuti anthu alidziwe komanso kuti azilitsatira ndinokhutira ndithu ndi mmene lamulo lili kugwirira ntchito mdziko muno komanso mukuona kuti ngati dziko tikulitsatira lamulo limene chimene ndinganene ndichokuti pamene lamulo layikidwa lakhazikitsidwa mmene mwanenera limeneko tilitsatiridwe and pamene ngati lamulo sili kutsatiridwa ndiye kuti pali ndondomeko zimene zimeneka kuti zitsatiridwe timati tili ndi ma law enforcers amene ameneko taonetsetse kuti lamulo lijabera tani kodi latsatiridwa ndoti amene angayankhe bwino ngati likutsatiridwa kapena sili kutsatiridwa ndi anthu ngati atiwo anthu ngati amene aja koma funso lanu lina limene mwafotokoza kuti kodi anthu lamulo lakulidziwa malamulo amafotokoza kuti lamulo likakhazikitsidwa likuyeneka kuti lipangire publish mu gazette eti so pamene apanga publish mmene muja assumption imakhala yokuti ndiye kuti dziko likutani likudziwa so ndi chifukwa chake ngati mwina taona zokuti koma anthu ube ngakhale zinthu zachitika koma sakwadziwa ndi chifukwa chake tili ndi maprogramu ngatawa kuti azidziwe chabwino tathokoza kwambiri zikomo mmene muso ndi mmene tamalizira programu yathu ya lero ya tisanthule malamulo yomwe mu tsiku la lero timacheza ndi Janet Mkomera Kamuto amene ndi principal legal aid advocate kwambiri amatifotokozera zokhuzana ndi lamulo lija la Electronic Transaction and Cyber Security Act yomwe kukamba kwambiri zokhuzana ndi kugawana mauthenga kugwiritsa ntchito internet tukamba za palamya tukamba za achina Facebook and Twitter kandi WhatsApp afotokoza zambiri zonena kuti lamulo limeneli
limatsindika ponena kuti ngati munthu waphwanya lamulo limeneli ukuyenera kuti ukakhale ku ndende pa lamulo lomwe waphwanya. Komanso kulipira chindapusa osanena kuti mulipira chindapusa ndiye kuti kundende simukalowa ayi ngati mwapalamula mlandu umene wakuza ndikuti mpereke 2 million mukakhalenso zaka 5 ndiye kuti mukakhala zaka 5 mutalipiranso ndithu 2 million kwacha. Kwambiriso lamulo limene imagwiranso ntchito kwa anthu amene akuchita mabizinesi maka malingananso ndi masiku ano mabizinesi amene akumachitikira pa intaneti lomwenso limaonetsetsa kuti ngati mukuchita bizinesi mugwisa ntchito tsamba la mchezo onetsetsani kuti pakhale chilungamo. Nkhaniso ya maufulu na kuti tionetsetse kuti ngati tikutsatira ufulu komanso tikusangalira ufulu tionetsetse kuti uthenga omwe tikugawawo usaphinje ufulu wa munthu wina. Nthokoza anthu amene ndakugwira nawo ntchito mtsiku la lero, Madalo Walani amene anali pakapakina komanso mkonzi wa program imeneyi George Buliani. Kuchokera kwa ine Natasha Ndala, mupitirize kuonera mapulogalamu otsatirawo.